Parlamentu Nasionál sei servisu hamutuk ho parte igreja, hodi prodús lei kona-ba liberdade relijiaun, inklui prezensa komunidade LGBT iha Timor-Leste. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay informa asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 4 fulan Janeiru tinan ne'e, hafoin hasoru malu ho Dom Virgílio do Carmo Cardeal da Silva, SDB, iha rezidénsia Arkidioseze Metropolitana Lecidere, Dili. Fernanda Lay hateten, Parlamentu iha asuntu importante, liuliu kona-ba lei liberdade ba relijiaun nian. No Parlamentu tenke konsulta ho igreja, hodi hadi'a servisu Estadu nian ho di'ak liután. Asuntus importante liga ho nasaun, ne'ebé tuir ami hanoin nia prioridade tebes para atu ko'alia, no mós konsulta ho igreja, liuliu ho ita-nia bispu iha dioseze tolu ne'e para hetan input saida mak ami presiza hanesan Parlamentu halo servisu hamutuk ho igreja, no mós governu para bele prodús leis ka ou asuntus balu ne'ebé liga ho situasaun ita-nia rai-laran. Ida maka liberdade relijiaun, ida-ne'e ita tenke regula porque nasaun seluk mós iha. I liga mós ita-nia juventude ne'ebé não é feto ho mane de'it, maibé ita-nia problema ida liga mós ho LGBT, ne'ebé agora sai asuntu não é só Timor nian de'it, maibé mundu tomak, ita-nia pozisaun oinsá, situasaun ita-nia oinsá, liga ho ita-nia kultura oinsá. I liga ho juventude também ho problema de doenças contagiosas, prostituisaun, ne'ebé liga ho osan. Ita-nia nesesidade báziku osan obriga ita-nia sosiedade mós iha prátikas balu ke ita tenke regula nesse aspetu para labele proteje sira husi doenças contagiosas, HIV. Enkuantu primeiru kardeál ba Timor-Leste, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten, kona-ba lei liberdade relijioza, parte igreja prepara antes ona, nune'e tempu badak sei lori ba Ministériu Justisa hodi bele hadi'a di'ak liután. Liberdade relijioza ne'e ka. Lei liberdade relijioza ninian ne'e kuaze tinan ruma ona ne'ebé ami hahú prepara. Bainhira ita-nia Maktoban Dom Basílio sei moris kedas, ami hahú prepara ona, depois lori konsulta, maski seidauk lori ba Parlamentu, maibé hahú no ministru anteriór kedas mós ami ko'alia ona, agora daudaun sei hadi'a fila fali, sei aprezenta fila fali ba iha Ministru Justisa agora ninian, atu bele haree fila fali, kuandu ita hein katak ida-ne'e mós bele sai, lori ba oin, haree katak sira-nia preokupasaun sai mós hanesan uma kreda nia preokupasaun, tanba hanesan ita hein katak uma kreda, ou Estadu, ita serví povu ne'ebé hanesan, povu ida-ne'e mak sarani, povu ida-ne'e mak timoroan ne'ebé. Ho buat ne'e ita hakarak, ho buat ne'e bele haforsa liután. Ne'e mak buat ida, pontu ida ne'ebé importante liu, ko'alia kona-ba lei liberdade relijioza nian. Depois liga uitoan kona-ba isus foun ne'ebé ohin loron mosu ita-nia rai-laran, liuliu kona-ba prostituisaun, liuliu kona-ba free sex, soe bebé, no isu sira ne'ebé liga liu nasaun ninian ne'e, toka uitoan, tau hamutuk uitoan hanoin hirak-ne'e hotu atu haree took. Manda foto ami-nia hanoin uitoan, atu sira mós bele tetu hamutuk. Portantu, iha sorumutu ho Dom Virgílio ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, ho nia estrutura Meza Parlamentu Nasionál tomak, inklui Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál, Edgar Sequeira Martins. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.